Eka terikwitwa bworo, eka terikwitwa bufuuzi, eka neitwa okuzaara busha. Neitwa okuzaara busha. Eka n'obu ekuba eri ey'amaani, eri ekikaaka, ruri oruganda, neezaara amamanzi, neezaara ebibaaju, neezaara abantu b'ensha. Kwonka okiba ori aho, okareeba eka egyo yaatandika kuzaara baakikuuzi, yaazaara abashuma, yaazaara abacecezi, yaazaara abateezi b'amihembe, yaazaara yaateera Ruhanga amabega. Egyo eka neeba yaatunga oburemeezi, neeba yaashuuma. Kwonka obworo, obufuuzi, omworo nari efuuzi yaaba aine omujinya, nooshanga naagira ati, Mukama ngirira embabazi, hoona naitwe owaitu turyagira eki, hoona naanye oryashanga nyine eka, hoona naanye akora n'amaani. Reero yaahiirwa yaatamu okukunda Ruhanga n'okumushaba, agira ati, Mukama, Nooza kureeba nooreeba nyencakare Ruhanga ogwo ogaba, Ruhanga ogwo ogaba naamwijuka, naayombeka owaishe eka nebaho. Nikyo nambwenu ohurira Abanyankore aba Biso na Biso nibagira ngu engata zaabaire niigatoija hati niigatoijerwa. Abantu abaabaire beekorera amaarwa nibagatwarira abakama n'abagabe Hati nibo barikuzaara abakama. Eka terikwitwa bworo, eka terikwitwa bufuuzi, neitwa okuzaara busha.